Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini saya akan pergi berwisata bersama teman-teman saya di air terjun Pongrea di Desa Sepakat, Kabupaten Luhut Utara, Provinsi Sulawesi Selatan. Jadi untuk vlog ini saya akan fokuskan untuk menunjukkan kalian bagaimana caranya mendapatkan air terjun itu yang katanya lagi viral. Jadi video ini bisa jadi panduan agar bisa mencapai air terjun itu. Oke, sampai ketemu di air terjun. Oke, go wisata. Oke, jadi untuk sementara perjalanan berkendara motor saya sampai di sini dulu karena sepertinya kurang memungkinkan untuk melanjutkan perjalanan menggunakan motor. Jadi sekarang kita parkir di sini, gitu, teman-teman. Jadi kita belum tahu ke depan berapa kilo lagi kita berjalan kaki. Oke, tetap semangat. Oke, kita lanjutkan dengan berjalan kaki. Karena 4 kendaraan yang kita gunakan kendaraan bermotor, 3 diantaranya adalah bermesin matic, bukan medannya ya. Oke, lihat di belakang tuh teman-teman. Oke, jadi teman-teman yang akan berkunjung ke air terjun Pongrea di Desa Sepakat sangat tidak disarankan untuk menggunakan motor matic atau sejenisnya karena medan yang akan dilalui itu off-road, jadi cocoknya motor trail. Gimana firasatnya bang? Sebenarnya tempat wisata yang seperti ini yang harus dijangkau oleh pemerintah.
biar meningkatkan pendapatan daerah khususnya di bidang pariwisata. Tuh, utara. Ya, ini dia bapak kita, Muhammad Hussein kita. Lanjut guys, kali ini kita berada di pesisir area sungai yang tembus ke Sungai Masamba, tapi kayaknya air terjunnya sampai saat ini kita belum temukan. Jadi perjalanan ini sungguh asik dan melelahkan. Tentunya bagi tantangan bagi kalian yang mengaku sebagai putra Kabupaten Luwu Utara. Buktikan kalau Anda sebagai putra daerah. Oke, kita sudah di setengah perjalanan dan sekarang sudah menuju waktu jam 12 siang. Jadi kita putuskan untuk makan siang di sini. Teman-teman rasanya lelah. Menurut informasi, sekitar ada lagi sekitar 2 kilo dari sini dengan tempat tujuan. Oke. Oke, kita sudah makan siang. Kita akan lanjut lagi 2 kilo jalan kaki menyusuri sungai. Tuh. Pantang bulan sebelum dapat. Hah? Kenapa? Pantang bulan sebelum dapat. Oke, semangat. Oke, jadi buat teman-teman yang hendak menuju ke air terjun Sarambu Pongrea, ini adalah bendungan PDAM yang kalian harus lalui. Nah, ini. Nah, inilah dia air terjun Sarambu Pongrea. Tuh, lihat debit airnya.
datang ke air terjun. Akhirnya guys, ketemu air terjunnya. Walaupun tadi ya sudah sedikit putus asa, dan akhirnya kita sampai juga di tujuan. Oke, setelah perjalanan selama 3 jam menyusuri kebun, hutan dan sungai maksudnya, akhirnya air terjun yang kami cari tuh kami sudah dapat. Nah, ini di belakang nih. Wah, terhalang oleh pohon. Oke. Oke, demikian vlog saya hari ini. Salam dari Tarambu Pongrea, Kabupaten Luwu Utara. Oke, salam wisata.